Herkese merhaba. Bu videomda bir tane daha Natasha Denona Gold paletim var. Ve tabii ki göz makyajı yapmak zorunda kaldım. Bu görünüm ilginizi çektiyse videomu izlemeye devam edin. Bugün göz makyajım için Natasha Denona Gold paleti kullanacağım. Böyle çok güzel kaba tonlar, tonlarda renkler. İlk bu rengi alıyorum ve bunu karıştırarak biraz tozuyorum palet. Bu renkler Dijon and Sandstone. Ve şimdi kriz balkanımı koyuyorum. Yavaşça bu farı koyulaştırıyorum. Bu farlar çok pigmentli olduğu için fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü sonra dağıtmayacağım. Ondan sonra bu rengi alıyorum, biraz daha koyu ve aynı fırçamla. Çok az ve diş köşeleri ve kriz bölgelerine de vuruyorum. Paletle o kadar farklı görünmüyor ama bu renk çok daha koyu. Tamam, şimdi temiz bir fırça alıyorum. Üzerinden geçiyorum. Şimdi iç köşeleri aydınlatmak için bu beyaz rengi alıyorum. Çok güzel. Kaşkımı aydınlatmak için bu palette rengi bulamıyorum. O yüzden her zamanki gibi Marilyn Manizer. Şimdi yine de kat kriz yapacağız. Çünkü böyle farklı uzun kat kriz yapmak istiyorum. Kat kriz yapmak için Catrice Liquid Camouflage kapatıcı alıyorum. Fırçadan fırçamı alıyorum. Bütün göz kapağını uyguluyorum. Şimdi yukarı bakarak şimdi eyeliner gibi bu kat kriz çektim. Böyle sonuna kadar. Tekrar ilk fırça tekrar alıyorum. Üstüne biraz koyulaştırıyorum. Göz kapağım için bu rengi alıyorum. Çok güzel yeşil altın rengi. İç köşelere bu rengi uygulayacağım. Bundan başlayacağım. Böyle tam altın bir renk. Küçük fırçamla alıyorum. Ve şimdi dediğim gibi bu yeşil rengi ve tekrar fırça alıyorum. Burada detaylı olarak
Çünkü bu çizgi ve tekrar ilk fırçalıyorum. Gözlerimi geçiyorum. Ve üzerinden bu rengi de alacağım. Bembeyaz. Ve üzerinden hafifçe dokunacağım. Şimdi eyeliner için Maybelline Hyper Precise Liner kullanacağım. Ve tabii ki maskara olarak Maybelline Lash Sensational. Diğer gözde yaptım, takma kirpikleri taktım. Bu şekilde. Bu Ardell Demi Wispies. Ve dudaklarım için combo yaptım. İlk L'Oreal Le Chocolat Ginger Bomb rengi koydum. Ondan sonra üstüne NYX'in Lingerie bu Seduction rengi. Bu şekilde biraz kahverengi, çikolata gibi ama biraz daha kırmızı rengi olmuş. Çok beğendim. Evet, böylece videomun sonuna geldik. Ben bu paleti çok beğendim. Yani orada da 2 tane var. Bunu da çok beğendim. Natasha Denona çok başarılı ürünler yapıyor. Çok pahalı ama çok başarılı. Çok pürüzlü, güzel renkler. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videolarımda görüşmek üzere.